Díorait agus de 100,000 fáilte ar ais. Iniu bhhailm leabharsat faoi Mothúcháin agus Ceoil. An rá fún ar dul ag damsa timpeall na cisin na riamh hana agus tú géisteach le Ceoil. nó rá fún ar beidir sí síos agus éisteach go géir leis Ceoil marall gur chuir sé rud ag in gcuineirt. Tá Ceoil an chuachtach agus is féidir an rudí difriúil le airchtal agus muid ag éisteach leis Ceoil. Is féidir na bheith ag airchtal go deas sonna ag éisteach le Ceoil, cosú le ag éisteach le píosa cosú le seo. Nó is féidir na bheith ag airchtal rin bheith brónach ag éisteach le píosa Ceoil cosú le seo. Nó déitach len fearg a bheitharing nó fatí sa bhearing ag éisteach le rud ag an airnal seo. Ach ceol chuí níanaan an Ceoil leis sin. Banan sé le cúpla rud. Má bhíonn an Ceoil go deas scipaí, go hiondú aireachtú níos sonna ag éisteach leis. Bíonn Ceoil atá sonna agus go gur an áthasart, bíonn sé scipaí. Bíonn richim leis, bíonn sé preabach, bíonn tú géirí dul ag dansa, agus uaireanta bíonn sé níos airde. Ceoil atá cinálín brónach, tá sé go deas séimh, tá sé ciún, agus uaireanta runní beag máil. Tá mis sé gáil dhá fhísa Ceoil a hen mhaitiniu, agus bhhailm go núna tú a chud súla Somála, éis leis an 2 fhísa, agus aibrimach cén ceann in airíonn tú cinálín brónach ag éisteach leis, agus cén ceann in airíonn tú cinálín sonna ag éisteach leis. Dún do chud súla inis. Agus píosa eile. Nis, cén ceann in aireann tú cinálín brónach ag éisteach le, agus cén ceann in aireann tú go raibh áthasart. An ceirtad, bhíonn cé ceann cinálín brónach mar bhí sé máil, agus bhíonn darna ceann bhí sé runní beag níos scipaí, bhí an richim preabach, agus bhí sé sonna. Éis le Ceoil Somála agus aibrimach cén ceann a chuirnt áthasart, nó cén ceann a chuirnt cinál brónart nó tá go deas séimh agus máil. Agus sin a le gcuimse go dtí go bhfeiceime thu a ríist. Slán go fáil.